ecche amar Biju, najibong bege mili ecche Biju. Te henjan ago bab-bei ma-bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te ecche elung mui toma idu arokko amar Changmar community tun ikko nuo ikko upcoming music video update loinei. Hobor pang mujungedi amar Biju ejer. Bej deri nei ar, ingille amar Biju. Te amar Changmar Biju bore target gurinei hi nang hoide oi bibinno type-or amar Changmar community tun gan ejannoi. Te ecche mui je video bo bare tomare update dongor, ibe olode ikko tomar najibar gan. Tumi olor guri judi ekkan jaga boi thagode oi, tumi ganno baji dile tumi najibar tomar mone hobode oi. Te ekkuno tumi nanan jagat berebatte jeba, Biju hebatte jeba tumi. Te hamakkai se loge tomar ikko sound box thebo. Te sound box-ot tumi hi gan lageba? Thik edokke type-or gan, Biju hade hade. Te ecche je video bibare mui tomare update dongor, ibe olode ikko ekdom hi nang hoide oi, naji no peleyo najede gan ai de. Te ei video bo tomar homole tumi full music video bo sebe ba, and hon YouTube channel tumi full music video bo sebe ba, first to last song video bo skip no gocche guri so tumi hobor pejeba goi ei full music video bo tumi homole sebe ba. Te bab-bei ma-bon lok, bego pule se sale amar ei je music video bo jibe ejer, ei music video bo ganno nangan hi? Ganno nangan olode Haji. Haji hone tumi buji jeyogoi parapang hon type-or gan. Te Biju lokkene do ekkena hono jogora ha pore. Te jogora hele ekkena madabo jilimili obo. Te jilimili ole hamakkai tumi ei ganno suniba tumi. Ekdom mui tomare 100% hongor, ei ganno sunile tomattun naja no eleyo naja ebode. Boi di no paribade ekkan jagat, naja ebode tomar. Te tumi mo video gun hone hon jagattun so, hamakkai comment box-ot buri jayo para comment-e Biju nimontron do. Tumi judi more Biju nimontron dode oi, hamakkai ei ami Changma jat, ei manuccho toma idu lung elle Biju nimontron ha. Te jai hok, onek pajalami gorilung, hi nang hoide oi, ikkun ami sei sale amar ei je upcoming music video bo jibe ejer, ibot actor and actress honna honna agon, ami sen ekka sei sale. Te ami ei full music video bot actor ijebe degibong olode amar dangu famous jare hoi, amar dangu Priyankar Changmare, se loge thebo arokko actor, sibe olode Amit Bayan Chakma. Actress ijebe thebode olode ibot dangubi Jhorna Chakma. Te ami ikkunu sei sale amar ei ganno honna geye. Tumi hi goro? Bana nayok nayika, actor actress honna bana tumi tarare ringi sode. Hintu ganno honna geye, ganno je dol guri geyon, ganno honna geye, seno do amar saburibo honna geye. Te ganno geyonne olode amar dangubi Bibika Chakma loi amar dangu Nirmol Chakma. Te aro ibot bagi honna honna agon, jemon cameraman than, drone uriye than. Te bagi honna honna agon, bagi details ani mui tomare ar nangani hoi no dilung, karon onek lamba sora obo video bo. Mui tomare screen-anot di dongor, tumi sei paror, screen-anot tumi so bagi honne hon position-e tara ham gocchon. Te hukkunu hoda olode amar ei je full music video bo ami homole sei pebong, and ami hon YouTube channel ami ei full music video bo sei pebong, se bepare ekkuno mui tomare hoi dongor. Te tumi full music video bo sei peba goi di olode jiddur more update di dangu Priyankare more jen update di mui sen tomare hongotte ejette majcho 1 tarigot. Exactly hintu oi pare oi ba noi o pare, karon ekka ukko age pije thai o, judi ham pending thai, video bo editing or ham pending thale ekka ukko age pije oi pare. Te tumi hosto gurinei, dojjo dhurinei tumi bacche thago, tumi 1 tarik full music video bo tumi pejor loi, age pije ekkena ukko noi pare, se no bilinei tumi ekkena iye no goccho, hintu 1 tarik exactly tumi ei date-to dhuri rago, tumi 1 tarik full music video bo tumi sei peba. Ikkunu hoda olode tumi hon YouTube channel-ot ei full music video bo tumi peba. Ei full music video bo pebade olode tumi Priyankar Changmar YouTube channel-ot. Te jo check goro gojo, mui description-ot tar YouTube channel-o link-an mui di dongor. Ekkena hosto gurinei ta video guno share guri dugoi, karon new new channel, ekkena tomar support lager ikkunu bortomane. Te ekkena jo em video bore share guri dugo jo. Te description-ot di dilung mui ta YouTube channel-o link-an. Jo visit goro goi, ekkena hosto gurinei subscribe guri dugo jo, and video gun ekkena hosto gurinei share guri dugo. Te jai hok, bab-bei ma-bon lok, ecche te update ani duroi, te tomar loi dega obo aro konno amar upcoming music video update onei. Ecche te duroi bekkunore arokbar motobettun juju and patturu turu gojenei mor ecche video bo ibot dujei dilung. Biju Biju ecche amar Biju, najibong bege mili ecche.